saya juga tidak perlu memanjangkan masalah itu. Karena saya pada saat telepon saya konfirmasi, sampai saya bilang siapa antum akhi? Ada masalah apa antum sama saya? Nggak dijawab, ada sholat sunnah yang terbengkalai. Karena dia sibukkan dengan hal yang lain, nggak usah. Allah sudah kasih kita jadwal padat seharian. Kalau kemungkaran kelihatan depan mata, baru kita luruskan. Kalau benar, berikan dukungan. Begitu saja. Hadis yang kedua, riwayat Imam Muslim, lebih khusus lagi. Kalau tadi itu hadis yang muttafaqun alaih, siapapun yang mengikuti dosa besar dan halal bagi orang yang berbuat atau didolimi tadi sampai merusak matanya. Hadis riwayat Muslim lebih khusus lagi. Kalau seandainya orang mengintip di rumah, masuk dalamnya orang yang mencuri, orang yang sekali mencari informasi, macam-macam lah. Ya. Disebutkan dalam hadis, karena tidak kedapatan, supaya Tsauri lari pindah sampai ke Yaman. Lalu dia akan kasih apapun yang dibunuh dia, gitu ya, menolak jabatan ini. Maka dia pun akhirnya tersebar berada di seluruh jazirah. Kata yang punya kebun, wahai Abdullah, kesini. Datang dia. Sebenarnya datang. Ditanya oleh pemilik kebun,